5.000, 10.000, 20, 25, mua hết. Vợ xấu cũng được, vợ đẹp cũng được. Vợ đẹp 10.000, vợ xấu 5.000. Cái gì vậy bà nội?